This program is brought to you commercial free through the generous support of the Kamehameha Schools. Mākaukau. No ka ʻīlio moʻo. Haʻi hou ʻia na Kawehi Awelino. Kaha kiʻi ʻia na Eve Furchgott. ʻO Oʻahu a Lua ka mokupuni. Aia i laila ʻo Kōnāhuanui. ʻO ia ke kuahiwi i uka o ka pali kaulana o Nuʻuanu. He puʻu ko luna o Kōnāhuanui, kahi e noho ana he wahine uʻi. I ko ka wahine kīʻei ʻana iho i lalo i ka waiho helahela o nā Koʻolau, Ua ʻike pāpū ihola ia i nā kānaka o lalo e piʻi mai ana no Honolulu. Aia hoʻi ma Honolulu ma ka lae ʻo Kaʻaukuʻu kahi e noho ana ka mōʻī wahine ʻo Kaʻahumanu. Ua ʻono aʻela ka mōʻī i ka ʻīlio kālua a me ka poi lehua. ʻO ke kauoha akula nō ia o ka mōʻī wahine i kona kanaka lawelawe penei, E hele aku ʻoe iā Kanaka Liʻiliʻi i ʻīlio i kālua ʻia. E hele aku hoʻi ʻoe iā Kanaka ʻOle i poi lehua i kuʻi ʻia a ʻaeʻae, a mākaukau e lawe ʻia mai i ʻai naʻu. He mau kānaka ʻo Kanaka Liʻiliʻi lāua ʻo Kanaka ʻOle e noho ana ma Kailua, Koʻolaupoko. He hānai ʻīlio ʻo Kanaka Liʻiliʻi, ʻoiai ua ʻai ʻia nō ka ʻīlio, e like hoʻi me ka moa a me ka puaʻa. Hānai ʻo ia i nā ʻīlio a kūpele ʻia ke kino a puʻipuʻi. ʻO Kanaka ʻOle, he kanu kalo ʻo ia. Mahi ʻo ia i ke kalo ma nā loʻi a mōhāhā. Haʻalele koke ka ʻelele iā Kaʻaukuʻu a holo akula no Kailua. Pupuʻu hoʻolei loa, ʻo ka hōʻea akula nō ia o ia nei i ka ʻāina i ka pā aheahe mai o ka malanai. Hui maila ʻo ia nei me nā kānaka ʻelua, ʻo ia hoʻi, ʻo Kanaka Liʻiliʻi lāua ʻo Kanaka ʻOle. A lohe mai lāua i ka manaʻo o ka mōʻī wahine ʻo Kaʻahumanu, ʻo ka ʻae koke akula nō ia o lāua. Hōʻike ʻia aku nō hoʻi i ka ʻelele ka manaʻo o lāua, ʻo ia hoʻi, e lawe aku lāua i ka ʻīlio kālua a me ka poi lehua na ka mōʻī wahine i kekahi lā aʻe nō. Hoʻi aʻela ko Kaʻahumanu ʻelele i Kaʻaukuʻu. ʻO Kanaka Liʻiliʻi, ua hopu akula ʻo ia i ʻīlio moʻo. Ua kālua ʻia a moʻa, a hoʻokomo ʻia i loko o ka ʻumeke. Hoʻopaʻa ʻia akula ia ʻumeke i loko o ke kōkō, a ua mākaukau hoʻi no ka halihali ʻia ʻana i o ka mōʻī wahine ala. ʻO Kanaka ʻOle, ua hana ʻo ia e like me kāna hana kūmau. Ua huki ʻo ia i ke kalo lehua a hoʻomoʻa ma ka imu. I ka moʻa pono ʻana o ke kalo, ʻo ke kuʻi akula nō ia ona i ka ʻai a loaʻa mai ka poi lehua ʻono e like me kā Kaʻahumanu i kauoha mai ai. Ua hoʻokomo ʻia ka poi i ka ʻumeke ʻai a mākaukau ihola no ka lawe ʻia i Honolulu. Hoʻomākaukau akula ʻo Kanaka Liʻiliʻi lāua ʻo Kanaka ʻOle i nā ukana a lāua no ka ʻauamo ʻana a hiki loa aku i Honolulu. Ua mālie ia kakahiaka, a ʻoluʻolu ka hele ʻana ma ke alahele. ʻO ka piʻi akula nō ia o lāua no luna o ka pali, ʻo ia hoʻi ʻo Nuʻuanu. A hōʻea lāua i laila, huli akula i ka lae ma kai. I ka malu o ka pali, ʻaʻole lāua i ʻike i ka wahine uʻi e noho ana ma ua puʻu ala o Kōnāhuanui. Nīnau maila ka wahine, I hea nō ʻoukou e hele aʻe nei? Pane akula kekahi leo ʻē mai loko mai o ka ʻumeke. E hele aʻe ana mākou i ka ʻauwae ʻāina o lāua nei. ʻAʻole o kana mai ka pūʻiwa o lāua nei. Ke walaʻau nei nō kā hoʻi kahi ʻīlio moʻo. ʻŌlelo aʻela ʻo Kanakaʻole, Lapu hoʻi ka ʻīlio iā kāua! Pane akula ʻo Kanakaliʻiliʻi, Ola hoʻi ka ʻīlio! ʻO ke komo nō ia o ka makaʻu i loko o lāua. ʻO ke kiola akula nō ia o lāua nei i ke kōkō a me ka ʻumeke a mahuka koke iho no kai. Māmā nō ko lāua holo ʻana, kani ka pula o ka malo. ʻO ka holo akula nō ia o lāua a hiki loa i ka lae o Kaʻaukuʻu, ʻo ia kahi e noho ana ʻo Kaʻahumanu. I ko lāua hōʻea ʻana i mua o Kaʻahumanu, ʻaʻohe a lāua meaʻai na ke aliʻi. Ua nele lāua i ka ukana ʻole. ʻAʻohe ʻīlio kālua, a ʻaʻohe poi lehua na ka mōʻī. Komo hou ihola ka makaʻu i loko o lāua, o hoʻopaʻi ʻia e Kaʻahumanu. Ua ulu puni lāua i ka makaʻu loa. I ʻole naʻe lāua e pau i ka make, ʻo ko lāua mihi nui nō ia iā Kaʻahumanu. Hōʻike akula lāua nei i ka moʻolelo no ka ʻīlio moʻo. A ʻano ʻē aʻela ka noʻonoʻo o Kaʻahumanu i kā ka pepeiao i lohe mai ai. I loko nō o ke ʻano ʻē o ka moʻolelo, a me ka nele i ka ʻīlio a me ka poi lehua ʻole, ʻaʻole i piʻi iki ko Kaʻahumanu huhū. Ua kala ʻia ʻo Kanakaliʻiliʻi lāua ʻo Kanakaʻole. No ka wahine uʻi e noho ana ma luna o Kōnāhuanui, ʻaʻole ʻo ia i ʻike pinepine ʻia, akā, ua ʻike ʻia nō naʻe kona ʻano he ʻeʻepa maoli nō. ʻO ke ʻano o kona kino, he hapa moʻo, hapa kanaka. A wahi a kahiko, he pilina ko ka moʻo me ka ʻīlio moʻo. No ia moʻolelo kūpanaha nei, ua hele a laha loa, i ka ao nui hoʻi, i waena o ke alo aliʻi a me ko ka ʻāina laulā. Nani hoʻi ka maopopo i ka nui kānaka no ke ʻano ʻē o ka ʻīlio moʻo. Ua lilo ka ʻīlio i mea e makaʻu ai nā kānaka hele i ka pō. A i ka hele ʻana o ko Koʻolau i Honolulu a hoʻi aku, hoʻi mua nō i ka wā ahiahi ʻokoʻa, i ʻole e pilikia hou i ka ʻīlio moʻo kūpanaha.